Babusi, menim tatam Melek. Biz evde qırımtatarca laf etemiz. Nasıl tüşünesiñizmi, adamlar bizni añlarlarmı? Bağışlañız, hanım, ya 42-nci mektep qayda ya? 42? 42? Вот прямо будешь идти, а можно и вот отсюда пройти. Вот этот проулок пройдешь и повернешь направо, Нянай. Идемте. Yürü. Можно так пойти тоже. Вам показывали так? Doğru körse. Men rusça añlamayım. A sizler nede mektepke barasılar? Tatar mektebine? E. E? Вот так вот, вот сейчас прямо пойдешь, сразу завернешь, и первый перекресток туда, прям зеленое здание. Аккуратно будь. Yürüñiz. Öyle mından körsetmege. Siz yañlış что ли? Yoq, anam ayta tez-tez barmağa birisinden çoq soramağa. Bağışlañız, ya 42-nci mektep qayda ya? Что? 42-nci mektep. Я не татарка. Вы что, потерялись? Где ваши взрослые? Yoq. Biz, biz rusça añlamaymız. Где ваши родители? Alime Abdinanova soqağı qayda ya? Magazinge kir, sora, olar bile. Satuvcılar. Sora. Алиме Абдинанова, следующая, вот, вот смотри, сейчас будет Давжи, и следующая будет Алиме Men rusça añlamayım. Ay, maşalla, maşalla. Alime Abdinanova soqağı. Oy, onı bilmeyim, balam. Bağışlañız, ya 42-nci mektep qayda ya? O tarafta. Be. Alime Abdinanova soqağı qayda? Ой, не знаю. Oy, men даже bilmeyim qaysı soqaq. Кого вы ищете? Никого. Bilmeyim. Yahşı, yürü.